أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Хириял бусурбаби, гьаб хирияб къоялъ, хирияб гӀужалда, хирияб бакӀалда данделъарал киназего тахӀиятазул бищун хирияб тахӀият. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас гьаб хирияб Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал, таравихӀасан байбихьун, хадуб хириял кӀалал, гьабураб лъикӀабщинаб гӀамал, рахъарал сахӀал къабул гьабеги, Аллагьас азариде бахине гьабеги. Гьебги къабуллъун, Аллагьас нилъ жакъад киналго гьанир данделъарал киниги алжаналъуги данде гьареги. Аллагьас нилъер гьеб Рамазан моцӀ гьоркьоб ккун киназулго мунагьал чурараллъун ратайги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураллъун бугеб дугӀа, лъикӀаб гуреб дугӀа, гьелда гъорлъе нилъ ккогеги. Щиб дугӀа абунани, аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «رغم أنف رجل», кӀалагъоркье ккаги гьев чи, чӀого хутӀаги гьев чи, дир цӀар, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀар рехсолеб рагӀараб мехалъ диде салат битӀичӀев. КӀалагъоркье ккайги чӀого хутӀаги гьев чи, жиндие чӀагоял эбел-эменги щварав, эбел-инсуе хъулухъ гьабун, эбел-инсул адаб гьабун, жинда алжан босизе лъачӀев. Лъабабилеги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀалагъоркье ккайги, чӀого хутӀаги гьев чи, Рамазан моцӀги жиндие щун, Рамазанаса жив къватӀив вахъараб мунагьги чуричӀого. Я Аллагь, нилъ ратугеги гьелда гьоркьосан, мунагьал чурараллъун ратайги, гьай гӀидалъул баракаталги киназего гӀамлъайги, жакъад тӀолабго дуниялалдаго гӀид, бусурбабазул гӀид гьабулеб буго. ГӀидалъул магӀна ккола рохел, гӀидалъул магӀна ккола праздник. Праздник гьечӀо гьеб хӀакъикъаталда цебехун рехсараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дугӀада гъорлъе ккарав чиясе. Хириял диналъул вацал, Рамазан моцӀ нахъа тана. Амма Рамазан моцӀалъул дарсал нилъее лъагӀелалъ гӀезе ккола. Чанго-чанго дарс буго нилъее Рамазан моцӀалъ кьураб. ГӀелмуялъ чӀезабу буго, ункъго анкьалъ цо чияс цо жо тӀадчӀей гьабунани, хадусеб заманалъ гъо чи гъоде ругьунлъулила абун. Нилъер кӀал гьелдасан ккола. Ккурал кӀалалги, къасирарал какалги, нилъеца цӀунараб мацӀги кӀал хвеларо хӀинкъун, хутӀарабщинаб жоги, хӀакъикъаталдаги ракӀ-ракӀалъ ният бацӀцӀадаб букӀун гьабурав чиясе хадусеб заманалъ гьелъ чи цӀунизе ккола. Бокьун буго цо чанго дарс рехсей гьабизе нилъее Рамазан моцӀалъ кьураб. ТӀоцебесеб иргаялда дица бищун кӀудияб дарслъун дица диего хӀисаб гьабураб, гьеб ккола гьаб заманалъул гӀедегӀи. Заман хехго ин. Щайгурелъул нилъеда бихьана кӀал кквезе байбихьараб заманги, хадус гъол рагьарал къанщарал бел рагьилалде гӀадин рагӀаде щвараб Рамазан моцӀги. Нахъехун вуссун ургъараб пикру гьабураб заманалъ, валлагьи, гьедун абулеб буго, бищун цӀикӀкӀун кӀал ккунин кколеб буго цо анкьалъ. ГьедигӀанги ана гьеб хирияб Рамазан моцӀ, гьеб цохӀого цо Рамазан моцӀалъул хаслъи гуро. Гьеб буго ахир заманалъул гӀаламат, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб рехсей гьабураб хӀадисалда. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان». Къиямасеб къо чӀеларо заман гӀагарлъичӀого абун. Заман гӀагарлъиялъул магӀна щиб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго гьелъие баян кьолеб буго. «فتكون السنة كالشهر», лъагӀел букӀине буго моцӀ гӀадинаб. «ويكون الشهر كالجمعة», моцӀ букӀине буго анкь гӀадинаб. «وتكون الجمعة كالساعة», анкь букӀине буго сагӀат гӀадинаб. وتكون الساعة كالضرمة بالنار». СагӀат букӀине буго бакъвараб хер, яги чамасдакалъул гъотӀол бакъвараб тӀамах кигӀан хехго цӀаца бухӀулеб, гьебгӀан хехго инзе буго сагӀат абун. Диналъул вацал, нилъеда гьеб бихьун буго, нилъеда гьеб халлъун буго. ГӀемерав чиясул буго гӀарз, замана гӀолеб гьечӀин абун. ЧӀахӀияз абулеб буго, цебе-цебе букӀараб гӀадин гурого, ва заман гӀажаибго унеб бугила абун. Заман хисун гьечӀо. Сордо-къоги добго буго 24 сагӀат. СагӀатги 60 минут буго. Заман жанисан баракат бахъун буго Аллагьас. Гьелъ заман хехго унеб буго. Гьабизе жого рагӀалде щвечӀого унеб буго нилъер заман. Гьеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъул магӀна. Гьанже гьаб нилъер Рамазан моцӀ араб гӀадин, гьединлъидал нилъер гӀумруги унеб бугеб, гьединлъидал хутӀаралги моцӀал унел ругел. Жибго нилъеца Рамазан моцӀалъул къоязул хӀисаб гьабула цӀикӀкӀун цогидал моцӀаз гӀадин гурого. Чан кӀал ккураб, чан кквезе хутӀараб, гӀидалъул къо кида бачӀунеб, хӀисаб-суалда рукӀуна нилъ Рамазан моцӀалъ. Элъ нилъеда хӀисаб гьабураб мехалъ бихьана, бичӀчӀана гъо кигӀан хехго унеб бугеб заманалде. Гьагъадин унеб буго нилъер гӀумруги. Гьеб буго цо дарс. КӀиабилеб. Рамазан моцӀалъ нилъеда малъана сабру гьабизе. Сундаго аскӀо сабру гьабизе. Бищун тӀоцебе сабру гьабуна нилъеца Аллагьас нилъее хӀалал гьабураб жоялда аскӀо. Чанги-чанги букӀун батила, чанги-чанги чиясул, диргоги букӀараб гӀадин, лъикӀ татухун, хӀалтӀизеги хӀалтӀун къечараб мехалъ, анищ пикру цо лъадал стакан гьекъезе. ГьекъечӀо хӀалалабги бугеб хӀалалъ гъо лъим. Ай, нилъеца сабру гьабуна. Сабру гьабуна чанги-чанги чияс жиндир кӀал-мацӀалда аскӀо. Сабру гьабуна къасирарел таравихӀазда аскӀо. КигӀанго жив хъулухъалъ инзе кколев чи вугониги радал хехго вахъун. Макьу гӀолареб бугонаниги, нилъеда сабру гьабизе малъана гьаб Рамазан моцӀалъ. Сабру малъана тӀоцебесеб иргаялда хӀалалаб жоялда аскӀо. Дарс щиб гьанже гьалдасан? Гьеб дарс ккола нилъеца хадусеб моцӀаз, тӀасираб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан. Гьадинаб къагӀидаялъ хӀалалаб жоялда аскӀо гьабураб сабру хӀарамалда аскӀо гьабизе ккей гьанже. КӀиабилеб иргаялда, лъабабилеб дарс нилъее Рамазан моцӀалда жаниб щвараб, гьеб ккола гурхӀел. Кинаб магӀнаялда? Валлагьи, диналъул вацал, гьаб Дагъистаналда цинги «Инсан» фонд букӀа, цогидал «РахӀму» цӀобалъул фондал рукӀа, гьез букӀине кколеб къагӀидаялъ хӀалтӀи гьабизе байбихьизегӀан ракӀалде кколаан, кинавниги чи дун гӀадин ватила, дидаса лъикӀ ватила гӀумру гьабулев абун, кваназеги ретӀизеги, хинаб рукъги. ХӀалтӀана гъол фондал, хӀалтӀана гъозул инспекция. Нилъеда бихьана рокъоб кваназе гьан гьечӀел чагӀи. Нилъеда рихьана тӀад тӀох гьечӀел тӀомал. Лъабго-ункъо лъимер. Ва нилъеда Рамазан моцӀалъ бихьана, Рамазан моцӀалъ нилъеда бичӀчӀизабуна. Нилъ цо къоялъ руго ракъулел, кӀал ккун ругегӀан заманалъ кӀал биччазегӀан. Нилъ цо къоялъ руго къечолел, ругелъулха гӀадамал, моцӀаз ракъун ругел. Нилъни къанагӀат гурони кколаро цо-цо квачараб рокъоре, ругелъул гӀадамал, рокъо условиего гьечӀел, гьаб жакъасеб 21-абилеб гӀасруялдаги. Гьелъ дида кколаха чанги чияс пикру гьабун батилин жив вакъараб мехалъ, жив къечараб мехалъ, жив гӀадинал къечарал гӀадамал моцӀаз рукӀунеллъиха нилъ цо къоялъ къечеялъе гӀоло. Хадусебги, нилъеда малъана Рамазан моцӀалъ ункъабилебги дарс гьабулеб жо Аллагьасе гӀололъун гьабизе. Кинаб магӀнаялда абунани, мун вуго, мунго цохӀо дудаго. Лъиданиги вихьулев гьечӀо, гӀицӀго цохӀо тӀаде балагьун Аллагь вуго. Къечезе къечон вуго, къечезе гьекъезе бокьун буго, кваназе бокьун буго. Холодильник цӀун продукта буго, кваналеб гьечӀо, гьекъолеб гьечӀо, щайгурелъул Аллагьасда бихьулеб буго. ГӀадамаздаго бихьичӀониги Аллагьасда бихьулеб буго. Гьалдаса босизе кколеб дарс. Жакъа дир хасго гьаб хитӀаб буго студентазе. Хасго хитӀаб буго къватӀире унел гӀолохъабазе. Хасго хитӀаб буго Дагъистан тун къватӀирехун унезде. Гьаниб нилъго нилъедаго ругеб заманалъ, мунги лъалел, дудаги лъалел чагӀигун цадахъ ругеб заманалъ, нилъ киналго лъикӀал рукӀуна, нилъ киналго кутакал рукӀуна, нилъ киналго диниял рукӀуна, нилъ киналго иман-яхӀалъул цӀурал рукӀуна, нилъго нилъедаго ругеб мехалъ. Нилъер гӀурхъи бахъарабго, къватӀире щварабго, дуда лъалев гӀаданги гьечӀо, дур цӀаргицин лъалеб гьечӀо, мун лъалев чиги цохӀо гьечӀо. Додинаб мехалъ, нилъ лъалев, нилъ рихьулев Аллагь вуго. Гьадаб Рамазан моцӀалъ дуца кваначӀеб киниги, гьекъечӀеб киниги Аллагьасда вихьулев вугелъул абураб пикруялъ, гьединаб къагӀидаялъ гьабулеб гӀамал доб жамагӀат тун къватӀиве араб мехалъги, Дагъистан тун къватӀиве араб мехалъги, дуда Аллагьасда, Аллагьасда мун вихьулев вукӀин, гӀамал Аллагьасе гӀололъун гьабизе ккей. Гьеб жоги малъана нилъеда Рамазан моцӀалъ. ГӀалимзабаз тӀахьазда хъвалеб буго: инсан хӀакъикъиявлъун Аллагьасда аскӀов кинав вукӀуневали лъалев живго жиндаго хутӀараб мехалъ. Лъиданиги вихьулев гьечӀо. Хасго гӀолохъаби. Мунги дур телефонги гурони тӀокӀал чагӀиги гьечӀо аскӀо. Бокьа-бокьараб балагьизе, чорокаб балагьизеги ресги буго, амма Аллагьасда бихьулеб буго. Мун кутакав, мун лъикӀав гуро вуго жамагӀатгун цадахъ вугеб мехалъ, дур гьудул-гьалмагъалда гьоркьов вугеб мехалъ, мун цинги рокъов вугеб мехалъ, Дагъистанда вугеб мехалъ гуро мун лъикӀав. Мун лъикӀав вуго хӀакъикъаталдаги дудаги лъалареб, мунги лъаларев чагӀазда гьоркьове ккараб мехалъ. Гьебги малъана нилъеда Рамазан моцӀалъ. Хадусебги дарс нилъее Рамазан моцӀалъ кьураб гьеб ккола. Рамазан моцӀалъ нилъеда малъана гӀубудият. Ай, нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀин абураб жо, нилъ инсан цӀакъ загӀипав чи вукӀин, гьеб дарсги кьуна нилъее Рамазан моцӀалъ. Кинаб магӀнаялда? Нахъеги хӀисаб гьабе. ГӀарац, боцӀи гӀарацги буго кигӀан бокьаниги. Цинги чорхол къуватги буго, кинабго буго. КӀал ккун вугев чи цо къоялъ кутакалда къечон вуго. Щиб ракӀалда букӀунеб кӀал ккун къечон вугев чиясда? КӀал биччазегӀан лъадал стакан букӀуна берда цебе. Лъадал стакан букӀуна рекӀелъ нахъего унарого. Кидадай кӀал биччала, кидадай как ахӀила абун. Гьелъ нилъеда бихьизабулеб буго нилъер загӀиплъи. КигӀан боцӀи бугонаниги, чорхол къуват бугонаниги, цохӀо стакан сабаблъун чи, лъел стакан сабаблъун. Чиясул загӀиплъи бихьуларищ? ТӀокӀаб жо ракӀидаго бачӀунарого гьекъезе бугеб стакан пикру гьабун гуреб батӀияб. Гьелъ къваригӀун буго бичӀчӀизе, диналъул вацал. Чанги-чанги чи вукӀунев вуго, Аллагьас жиндие кьурал нигӀматал, Аллагьас жиндие кьурал цӀарал хъулухъал, цинги жиндир къуваталъ, жиндир бажариялъ, жиндир гьунаралъ, жинца дир абун пикру букӀунев, Аллагьасул хӀукму-къадар аскӀоб къазе биччачӀого. Гьединав къуватав чияс щайха гъоб кӀал ккураллъун вугев чияс тӀубараб къоялъ цохӀо лъел стакалда пикру гьабун вукӀунев чи? Ай, нахъеги нилъеда гьелъ дарс малъана, хириял диналъул вацал, нилъ загӀипал чагӀи рукӀин. ЦӀакъ загӀипав чи вуго инсан. Цо кӀиго къоялъ кваначӀо инсан, гьалаглъула, хола. Гьелъ инсанасда лъазе ккола жив лагъ вукӀин, жиндир БетӀергьан Аллагь вукӀин. Жиндие кьураб нигӀмат кинса батананиги, кинаб батананиги Аллагьасул рахъалъан букӀин, живго Аллагьас жиндие сабабал рекъезабуна абураб магӀнаялда. Хьул буго, гьал рехсаралъун ругел дарсал нилъеца цӀунилин, нилъелъ хутӀилин хадусеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан абун. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Рамазану къалбу ссанати». Рамазан моцӀ бугила лъагӀалил ракӀ. Гьеб лъагӀалил ракӀлъун бугеб Рамазан сах-саламат анани, хутӀарал моцӀалги сах-саламат инзе ругила абун. Аллагьас тавфикъ кьеги, къуват кьеги Рамазан дарсал хадусел моцӀазги хӀалтӀизаризе.